Pamiarsa, daweg kamargiannyane sima dresta anyar ring tanggal 9 Juli ne lintang, kawentenan kasus COVID-19 ring Bali sayan nglimbak. Ngarepin pikobet puniki, Gubernur Bali Wayan Koster maosang pacang digelis ngicenin pamargi. Ring galah tigang wuku ungkuran, daweg tahap kalih tatanan era baru mamargi, ritatkala mungkah pariwisata majeng wisatawan domestik, wilangan kasus COVID-19 baru harian kantos langkungan 100 diri, kawentenan sarana umum sakadi lapangan renon miwah puputan sampun kauduhang katutup. Raris ring genah destinasi wisata sakadi pantai kantos mangkin wantah ngamargiang pembatasan. Pembatasan dahat kabuatang ring genah-genah wisata rumasuk taler ring genah ramia sane majanten pinaka genah manglalahnyane klaster anyar. Ring pangrauh wisatawan domestik kantun sida mamargi, nanging patut kawatesin. Rauh mangkin samian kepala daerah sampun cumpuh antuk sinarengan anutin pergub miwah perbub perwali saking soang-soang wewidangan. Sakadi kauningin, sadurungnyane wenten makatah kepala daerah sane nenten kayun ngicenin pamidanda majeng pamuruk protokol kesehatan. Rindra Devita, Bali.